Hola mis queridos niños y niñas, hoy les traigo un invitado súper especial. Vamos a darle la bienvenida. Hola, un saludo y mi cariño para todas las personas que nos ven y nos escuchan en este momento. Mi nombre es Kaleo, soy un caimán lector. ¿Caimán lector? ¿Cómo así? Soy un caimán que le gusta mucho leer y contar historias. Espero y podamos ser muy buenos amigos y divertirnos juntos. Oye Kaleo, ¿tú sabías que cada una de las letras del abecedario tiene un sonido específico? Sí, profe Dúa, ¿qué te parece si le mostramos a todas aquellas personas que nos acompañan en el día de hoy? La letra A suena A. Como la palabra árbol. La letra B suena B. Como por ejemplo, balón. La letra C con las vocales E, I suena S. Así como suena en la palabra cine. La letra C con las vocales A, O, U suena C. Como Kaleo, mi nombre. La letra Ch suena Ch. Como en la palabra chino. La letra D suena D. Por ejemplo, tu nombre, Dúa. La letra E suena E. Enano, por ejemplo. La letra F suena F. Como la palabra foca. La letra G suena G. La palabra gato, por ejemplo. La letra H no suena, es la que llamamos una letra muda. Por ejemplo, la palabra hormiga. La letra I suena I. Así como iglesia. La letra J suena J. Como la palabra jarra. La letra K suena K. Claro, como en la palabra kilo. La letra L suena L. Como en la palabra limón. La letra M suena M. Ejemplo, mamá. La letra N suena N. Como nene. La letra ñ suena ñi. Así como suena en la palabra ñandú. La letra O suena O. Como Oscar. La letra P suena P. Así como suena en la palabra pera. La letra Q suena Q. Por ejemplo, la palabra queso. La letra R suena R. Claro, como suena en la palabra ratón. La letra S suena S. Como en la palabra sapo. La letra T suena T. Por ejemplo, en la palabra tomate. La letra U suena U. Así como suena en la palabra urraca. La letra V suena V. Por ejemplo, vaso. La letra W suena W. Sí, como suena en la palabra waterpolo. La letra X suena X. Por ejemplo, xilófono. La letra Y suena Y. Como en la palabra yuca. La letra Z suena Z. Por ejemplo, la palabra zapato. Bueno, mis queridos niños y niñas, espero que hayan disfrutado de este hermoso momento de aprendizaje. Ahora es su turno de practicar los sonidos de cada una de las letras del abecedario
y pueden enviarle un video a su profesor. Adiós.